APHLC atum pen mass awareness lapen mass joining ajaimek kedengpon. Kheroni Police arideng bangphli arta kejum osomar drugs kejor pen kachingnang. Ajo porphai 11 apor malom Babu Rongphar ahem me chodet. West Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Umswai ME School kapathu aklam along APHLC atum pen mass joining lapen Sixth Schedule ajaimek kedengpon. Labangso ajaimek along Amri APHLC ameiphu Karlin Ingti pensi mei chepahemphu ponlo. Lason thakthaksi labangso ajaimek along nangkachetongdun aluhi aman peng lake APHLC Central Committee JI Kathar, APHLC Central Committee Spokesperson Angtong Ingti Kathar, Vothatlangso LAC meiphu Bikram Hanse, Organizing Secretary Khorsing Timung, Secretary of Law Samson Teron pen danglok ongdung klembangphu atum nangchetongdun rinti. Lason thakthaksi Amri havar along Karbi, Tiwa, Khasi atum, ADF, Congress, BJP, ASDC atum pen don 63 arat atum APHLC asong along chepa-okdun. Ajaimek mesen pen alanglitum kadokave chedonsar pen lapen mesen me-et pensi labangso ajaimek pechunpon. News Desk Report, Karbi Daily News. Dam kekimji pu dak, langteng kaselamji pu, langteng thipji pu. La kopi alangroi lone ho, la Umiam. Umiam alangroi tengthippo, la Umpanai ahidi an, Umswai ahidi an ke pangnumlapji pu lahe. Lasi laso abang ke netum chekroidunde lake. Netum kipangtung abang lahelo. Amri asonson a constituency ke dak ke netum ke inglong aso mate tribal atum ke jakong kachitir mesen adim lo dak abang ke. Nangli pangbar damlo pulotangte non havar kehar asonson netum Kopili asonson ke hadak ke kopai langno pusi non ke chipu nangkok non amat ke athema hadak ke ilitum inglong aso atum jakong le chitir sita kehaiji aphan sungtung kodim lo ke mate. Lasi Amri asor aphan neli ahin pen thihek abirta ke lahelo, dak ke ilitum ke kachepahai hekji adim lo lake. Lasi laso, halaso avarsai abang ke nanglitum abang ke lake chepangbori non, lasi non kevangji arni abang ke dak non laso asong along kevangve lang atum an sitame prapjin pen laso asong along nangchehamphangdun ra ilitum non kevangji akilik along abang ke ilitum dak Amri pen ta chepahaidet nang inglong aso atum itum ikeng charja pame nang pusi neli ahin pen abang ke choningri ingtunglo. Kheroni Police arideng bangphli arta kejum osomar drugs kejor pen kachingnang. Pirthe adangpi along arta kejum hek ove so mate osomar atum phere meme ason kecho pen amethang a-ok apran kachepanhok ahiring tangpik khangjanglo. Lapen amethang api apo korte muti donrap alam tharju dorde si phere dorde pen amethang apran kachepanhok si thekponlong. Bangso ajoine pini Jangmipo niphai 14 erdang Menmiji ahavar along Tharson Tisso, Chari Ronghang, Rangsi Im Teron lapen Mindar Phangcho atum bangphli arta kejum osomar drugs kejor lapen amethang atum ta kecho ponbom apor ahut Kheroni Police atum nep ingnangdun longcheklo. Bangso ahut gram 8 drugs container throk, smart mobile phli lapen tangka sika 1,725 deppon longcheklo. Lapen labangso osomar atum aphan kenep-pon longchek ke Menmiji VDP atum cheroktok ajoine si nep ingnang pon longcheklo lapen alanglitum Kheroni Police atum aphan labangso osomar bangphli aphan pi pajirlo. West Karbi Anglong Kheroni pen Tenzing Ingti report, Karbi Daily News. আমালোকে আউটপোষ্টৰ ওচৰত VDP meeting আছিলে। এই মিটিং চলি থকা অৱস্থাতে তাৰপিছত আমাৰ IC Chetri আৰু এক দুজনে এইফালে ইংতি ছাৰহঁতে ওলাই আহিলে। তাৰপিছত আমি গম পালোঁ, আমাৰ চিঅ' ভিডিঅ' ক'লে, "আপোনালোকে যাওক, তাতে চাৰিগাঁৱত চেগুন বাগানৰ ওচৰত ড্ৰাগছ ধৰিছে" বুলি। সেই বুলি আমালোকে আহিছোঁ। এতিয়া গম পাইছোঁ, আমাৰ মেনমিজি মেন গাঁৱতে দুজন, ফাংচু ঘৰৰ ল'ৰা আৰু তেৰণ ঘৰৰ ল'ৰা। এই আমাৰ গাঁৱৰে হয়। Mindar Teron. Hala inut abang koson Phangcho Musugai. Itu. Lakha throksi Kopili constituency keparlo Langmepi Chandra Singh Rongphar arong amekar Babu Rongphar ahem Jangmipo niphai 13 ajo jirlo Porphai 11 alom apor koson pen lone hem mechodet ajok pe ri pen danglok sok sang phule phukok anta mecho ponlaplo. Bangso ahem me kecho ahir kangtang rak ajok rong arat atum me pamepdun un-edetlo. Lapen lapu me angtang keso parpik ajok chainong ejon thidun dotlo puta birta pachinipon. Bangso ajoine kecho kejun lapen an chotunji aphan phule phukok anta avedet ajoine Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EMs lapen MAC do-an atum aphan kerap chohangpon. West Karbi Anglong, Kheroni pen Tenzing Ingti report, Karbi Daily News. Arleng ba ardungdung abang ke barlong phunlo, hormu hotar lahai ke thang ayat ta avedetlo. Lapen hang varet pen rong asor nangdun, rong asor nangdun an seta nangrapdun sitame ipli an cholo avedung pare thang ayat ta hormu hotar abi thang an sop ta ave mecho ponlap edun la sai hang ke pe abi suma ta. Kopi ahem lo, bangso ahem, kopi, mane, kopi ahem lo, dak ni cholong he. Ladak yang kedo ahem lo hempi lo. Ama osomar tuk set puta kali, pini ame kedo le, tomon ejap set puta kali, theng ta kali. Ama bang hu achar do atum pini damphru kedam atum ba achar pen theklong ke pini tampiyu kason ven von ta ho achar pen atum nangthekdun long so hem amo arbung long klim he. Laso pensi kembang ni sura pen. Ni pen ni.